Lagi. Ya, udah lewat. Anda juga kenapa Anda kalau ngakunya belinya patungan, terus Anda merasa berhak sepenuhnya atas motor itu? Anda kan bukan sudah menikah, terus akhirnya amit-amit berpisah. Harta gono gini terjadi, ini kan enggak, Anda masih pacaran kan? Iya, saya lagi bawa aja Pak itu motornya. Cuman saya lagi sebel aja, saya lagi menghindar dari dia. Masa dituduh mencuri motor, orang saya belinya patungan, STNK-nya memang sama-sama. STNK atas nama dia. Berapa cc? 50 apa Pak? 50 cc? Tar dulu, itu motor apa obat batuk ya? Ada, Wen.